Animales sorprendentes e impactantes del planeta, con secretos que oculta la naturaleza. Número 1. El colibrí pico espada. El ave con el pico más largo en proporción a su cuerpo. Gracias a esta adaptación, puede alimentarse de flores que nadie más alcanza. Un ejemplo perfecto de cómo la evolución crea diseños sorprendentes y únicos. Número 2. El wombat. Este tierno australiano guarda dos secretos increíbles. Primero, sus heces son en forma de cubo, únicas en todo el reino animal. Y segundo, su trasero blindado funciona como un escudo capaz de aplastar depredadores en su madriguera. Número 3. El tejón de la miel. Pequeño, pero con una valentía descomunal. Se enfrenta sin miedo a serpientes venenosas, chacales e incluso leones. Por eso muchos lo llaman el guerrero más feroz de la naturaleza.